Dulu nok gi keda 2 jam meta tu. Alah, ni sak ni tok gi. Doh baru tengok anu nok beli plastik sapo ya, aku nok gi dio pun. Ado gi cepat lah. Doh mari lah duit tu. Ado plastik sapo Umi tok duit ngan aku? Oh, doh mari lah nya. Oh, doh ore takdok duit jugo. Tunggu cepat lah. Oh, cepat lah. Lewat sak ni tok gi. Oh, doh meta. Lah. Lah mano baki? Baki apo lagi nya? Lah ado duit 100 kan? Dio kato beli plastik apo? Baki 30 riyal. Oh, lah plastik sapo 70 riyal ko beli? Alah, kalu dio masuk mu ingat plastik sapo sajo ko? Ni mace-mace lah. Oh. Make ni lah apo lah 70 jugo habih sak ni. Aku kato, mu kato nok gi beli plastik sapo ya, keda 2 riyal. Oh, jadinyo kalu plastik sapo, plastik sapo sajo belinyo. Oh, ni tok leh kebe mari, kalu suruh gi masuk keda 2 riyal, buke keda 2, buke 2 riyal ya mu beli banyok. Oh, alah. Dio mu wi 100 sangat, am dok wi 2 riyal ko aku ni. Oh, ado jugo belon 30 riyal. Kalu gitu be aku jah gi beli plastik sapo sak ni. Bo nok beli plastik sapo? Oh, tu gege lah beli doh. Alah, nok kiro tengoh bini buat 70 riyal. Buke nok kiro masalah sak ni, kato nok beli plastik sapo jah. Alah, aku beli tu pun untuk kegunae rumoh jugo, bukenyo aku sore. Alah.